Белуга, тунец, чавыча. Чӑваш Ен тӗп хулинче Камчатка пуллине сутаҫҫӗ. Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Пулӑ тутлӑ пулассинче иккӗленмест Анна Григорьева. Ку лавккара вӑл пӗрремӗш хут. Камчатка пулли пирки пӗрре мар илтнӗ. Анчах та ӑна туянма яланах укҫа ҫитменни е тата урӑх сӑлтав чӑрмантарнӑ. Паян вара Анна Герасимовна тӑватӑ тӗрлӗ пулӑ тата вӑлча туянчӗ. Сывлӑх та кирлӗ уже пирӗн ӗнтӗ ват ҫынсене. Сывлӑх та пултӑр пирӗн. Кӑштах пурӑнса юлас килет лайӑх пурнӑҫпа. Ҫыса та пӑхас килет пит. Реклама тутлӑн кӑтартаҫҫӗ. Пит тутлӑ, наверное. Пит лайӑх пуль ӗнтӗ тесе шутлатпӑр. Анна Григорьева Камчатка пулӑне пӗрремӗш хут илет пулсан, Ольга Ванюшина ку апатсӑр пурӑнма пултараймасть темелле. Нерка илтӗм, белорыбица илтӗм. Яланах кашнийӗнчех ҫак Камчаткӑран пулӑ илсе килессе кӗтсе тӑратпӑр. Пӗтӗм ҫемйипех питӗ юратса ҫиетпӗр. Чӑваш Енре пурӑнакансем Камчаткӑри пулла юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Кунти сентресем ҫинче пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Ҫак пулӑра омега-3, омега-6 питӗ нумай, питӗ ҫуллӑ. Вот ҫавӑнпа та пирӗн возрастра халь ку омега-3, омега-6-сем питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир хакне пӑхмасӑрах илетпӗр. Вӑл чӗре тытӑмне сыватать, иммунитета ӳстерет, шӑм-шака ҫирӗплетет, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттерет. Ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗччен туянма пулать.